Ando con todo, menos con miedo, sigo chambeando y voy de subida, haciendo lodo, dándole al cuerpo lo que merece y lo que me pida. ¿Qué onda, muñeco? ¿Cómo está el baile? Lo que a mis espaldas tú decías, que no era nadie, que no la armaba, y hoy te aparezco todos los días. No soy de bronca, soy muy tranquilo y eso lo sabes. Verme aquí arriba sé que molesta y sé que no cabes, pero te entiendo, más no es mi culpa, no sobresales. Siembras envidia, por eso no cosechas maizales.